Дуҫтар, һеҙҙе иң хәрәкәтсән тапшырыу. Борсаҡ сәләмләй. Эйе. Аяҡтарым, йүгерек таяҡтарым. Сүкәйгәндә бөгөлә, шунда көсө күренә. Әйҙәгеҙ тәүге күнегеүҙе сүкәйеүҙән башлайыҡ. Бер, ике, өс, дүрт. Бер, ике, өс, дүрт. Бергәләп һанайыҡ. Ике, өс, дүрт. Бер, ике, өс, дүрт. Һанай беләбеҙме? Бер, ике, өс, дүрт. Бер, ике, өс, дүрт. Афарин, эшләйбеҙ, эшләйбеҙ. Ә мин һеҙҙе ҡарайым, дөрөҫ эшләйһегеҙ микән, юҡ микән? Дуҫтарым, һеҙ ҙә беҙгә ҡушылып, был күнегеүҙәрҙе эшләгеҙ. Алсын, Лия, Залина, эшләйбеҙ, эшләйбеҙ. Бер, ике. Шулай. Бер, ике. Шуны әйтергә кәрәк, сүкәйгән саҡта арҡаларҙы төҙ тоторға кәрәклеген онотмағыҙ, иҫегеҙҙә тотоғоҙ. Сүкәйәбеҙ, арҡабыҙ һәр ваҡыт төҙ генә. Яраймы? Бер, ике, өс, дүрт. Бер, ике, өс, дүрт. Күңелләнеп эшләйбеҙ, сөнки йылмайып эшләһәң, рәхәтерәк була. Бер, ике, өс, дүрт. Бер, ике, өс, дүрт. Бер, ике, өс, дүрт. Ҡулдарҙы алға һуҙғанда, ҡулдар беҙҙең күкрәк алдында төҙ генә. Сығарҙыҡ ҡулдарҙы алға һәм билгә ҡуйҙыҡ. Бер, ике, йыуанмай ғына эшләйбеҙ. Бер, ике, нығыраҡ сүкәйәбеҙ. Өс, дүрт. Бер, ике, өс, дүрт. Ҡарайым әле, бөтәгеҙ ҙә дөрөҫ эшләйһегеҙме? Залина, яҡшы, Лия, яҡшы, Алсындың да бик яҡшы килеп сыға. Ә һеҙҙең дуҫтар килеп сығамы? Арҡаларығыҙҙы төҙ тотаһығыҙмы? Афарин, күреп торам, бик яҡшы килеп сыға. Артабан эшләйбеҙ. Бер, ике, өс, дүрт. Бер, ике, өс, дүрт. Бер, ике, өс, дүрт. Афарин, дуҫтар. Оҫтарам да оҫтарам. Бер, ике, өс, дүрт. Аяҡтарым матур, төҙ. Бергәләп эшләйек. Күмәкләп күңеллерәк бит. Бер, ике, өс, дүрт. Туҡтаныҡ. Тәүге күнегеү бил ярҙамында ҡуршауҙы әйләндерәбеҙ. Әйҙәгеҙ, әйләндереп ҡарайыҡ. Ҡыҙҙар, малайҙар, Назар, Арсен, Лия, башланыҡмы? Башланыҡ. Әйҙәгеҙ. Йәгеҙ әле күрһәтегеҙ. Ҡоршау хәрәкәт координацияһын, һығылмалыҡты, ритм тойғоһон үҫтерә. Әйләндерә алаһығыҙмы? Тәк, тырышып ҡара. Һиңә тәнең менән күберәк эшләргә кәрәк. Тәнде әйләндерәбеҙ. Саҡ ҡына килеп сыға башлағас та, бик һәйбәт. Беренсе тапҡыр килеп сыҡмаһа, икенсе тапҡыр эшләп ҡарағыҙ. Бәлки килеп сығыр. Килеп сығамы? Арсындың саҡ ҡына килеп сыға, шулаймы? Назар, туҡтап тор, ҡара әле, ҡоршауҙы ҡулыңа тот, шайтып әйләндер әле. Ҡоршауҙы бер яҡҡа, ә тәнең менән икенсе яҡҡа. Менә ҡоршауҙы һин уңға әйләндерәһең, ә тәнең менән бит һул яҡҡа әйләнәһең. Аңлашылдымы? Әйҙә. Эшләп ҡарайбыҙ. Кемдең уң яҡҡа килеп сыға, кемдең һул яҡҡа. Арсен, арҡаңды ныҡ ҡатырма, әсеңде лә, йәме? Билде лә эшләтергә кәрәк, ҡоршауҙы ғына түгел. Лия, шунан? Килеп сыға башланым? Яҡшы. Назар, һинеке? Оҙаҡламай килеп сығасаҡ. Арсен хатта аяҡтары менән дә әйләндерергә өйрәнде. Шулаймы, Арсен? Ә беләһегеҙме, ҡайһы бер кешеләр ҡоршауҙы хатта муйын, ҡул менән генә әйләндерә ала. Күргәнегеҙ бармы? Күрһәтәм. Ҡул менән дә әйләндереп була ҡоршауҙы. Бер яҡ ҡул менән. Хәҙер ҡарағыҙ. Ҡоршауҙы икенсе ҡул менән дә әйләндереп була. Әйләндереп ҡараныҡмы? Килеп сығамы? Беләһегеҙме, хатта муйын менән дә әйләндергән кешеләр бар. Рәхәтләнеп уйнап алдыҡ, ә хәҙер әйҙәгеҙ арҡаға яттыҡ. Һеҙҙең аумаҫ ҡурсаҡ күргәнегеҙ бармы? Бар. Кемдә бар? Минең шунда ҡурсағым да бар. Бик яҡшы. Ә аумаҫ ҡурсаҡ нимә эшләй әле? Беҙ ҙә шул ҡурсаҡ һымаҡ тегеләй былай тәгәрләйек. Әйҙәгеҙ, эшләп ҡарайыҡ. Уның өсөн арҡаларға ятабыҙ һәм ҡулдарҙы баш аҫтына алабыҙ. Рәхәтләнеп бер яҡҡа тәгәрләйбеҙ, икенсе яҡҡа тәгәрләйбеҙ. Бер яҡҡа, икенсе яҡҡа. Ҡурсаҡ һымаҡ тегеләй былай тәгәрләйбеҙ, әйҙәгеҙ. Ә хәҙер һикереп алайыҡ. Һөйләштекме? Эйе. Ярай, һөйләштек. Һикерәбеҙ. Кем өҫкәрәк һикерә? Кем бейегерәк һикерә? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ипләп кенә, ялап ҡына һикерәбеҙ. 1, 2, 3, 4. Еңел генә итеп. Ә хәҙер ҡарағыҙ нисек? Алға һикерәбеҙ бер тапҡыр, артҡа һикерәбеҙ бер тапҡыр. Һикер, һикер, һикерткес. Һикергәндә тула көс. Һикерә аяҡтарым, һикерә бармаҡтарым. Башым, ҡулым һикерә. Шәп һикереп өлгөрә. Һикерәм, кәйефләнәм, яңы көнгә көйләнәм. Ә хәҙер уңға, һул яҡҡа, ике аяҡ менән бергә. Уң яҡҡа, һул яҡҡа. 1, 2, 3, 4. Уңға, һулға, алға, артҡа, уңға, һулға, алға, артҡа. Һикер, һикер, һикерткес. Һикергәндә тула көс. Һикерә аяҡтарым, һикерә бармаҡтарым. Башым, ҡулым һикерә. Шәп һикереп өлгөрә. Һикерәм, кәйефләнәм, яңы көнгә көйләнәм. Туҡтаныҡ. Урындарҙа атлайбыҙ, тын алабыҙ. Тын алабыҙ танауҙан, сығарабыҙ ауыҙҙан. Тын алабыҙ танауҙан, сығарабыҙ ауыҙҙан. Тағы ла бер тапҡыр тын алдыҡ. Тәрән һулыш алдыҡ танауҙан, сығарҙыҡ ауыҙҙан. Дуҫтар, арынығыҙмы? Күнегеүҙәр эшләп арыныҡ. Арыныҡмы? Саҡ ҡына арып киттек. Шулай ҙа беҙ бөгөн тырышып эшләнек. Афариндар, үҙебеҙгә ҡул сабып сәпәкәй итеп алайыҡ әле. Бик яҡшы эшләнек. Ә инде беҙ һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Оҙаҡҡа түгел, иртәгә йәнә күрешербеҙ. Һау булығыҙ! Һау!